felis anochi na bo nos televidente y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djarason, dje seis di october 2024 y mi tin e honor di presenta pa bo e E-News pa bo Energia TV pa awe nochi. Laga nos cuminsa mesora cu nos titularnan. Na Boneiru, Boneiru ta bek den Miss Universe despues di 25 aña. Den region, tabatin interes finansiero di parti di dòkternan di kas pa partisipá den hub. A pasa un moshon di deskonfiansa kontra minister Endy Croes. Riba área di deporte, den eliminatorio Sudamericana Argentina a gana Bolivia 6-0. Esei tabata nos titularnan, nos ta ban pa un break i ora nos ta bèk tur esaki i mas den detaye. Kon bo por spar awa ku bo wc? Ahustá flòter di e baki di awa di tal manera ku e baki no ta yena kompletamente. Bo no por ahustá e flòter? Pone e ora ei dos bòter di un liter yená ku awa den e baki. E baki ta yena ku ménos awa e ora ei. Kumpra un knòpi di spar pa e halamentu di awa. Paga tinu ku bo wc no ta lèk, pasobra esaki por kosta bo hopi plaka. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Let's do it together. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita E-Zone Bonaire. I kòrda ku E-Zone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di E-Zone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando E-Zone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Nos ta bek televidente pa bo ka drenta den sintonia awor. Bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. E gran dia finalmente a yega kaminda Miss Bonaire Ruby Pouchet ta bai rumbo pa Miss Universe 2024. Miles Mercera di TCB a tene un diskurso di despedida durante un enkuentro sorpresa, resaltando ku ta un logro grandioso pa Boneiru bolbe partisipá den Miss Universe despues di 25 aña. Ku kada un di bosnan ku ta ei awe a logra pa partisipashon di Boneiru bèk den Miss Universe. Despues di 25 aña nos ta hopi kontentu ku Ofisina di Turismo sigur di nos parti nos por a duna nos granito pa Ruby su partisipashon, pero no komo Ruby so, pero mi ta kere tambe komo e ehèmpel pa tur e otro mucha muhénan nobo di generashon nobo ku ta bini ku tambe tin e mesun ambishon aki pa por partisipá. Pues esaki tambe nos ta hopi kontentu kuné. Pero tambe a la bes mi ta hopi contento personalmente tambe riba tur e apoyo cu nos ta ricibi di cada un di bosnan sinta hunto cu nos awe for di Miss Bonaire Organization cu a para habri na momento cu nos ta tin e oportunidad di participacion cu bosnan tambe a indica cu Ruby is the best candidate for the job. Pero otro banda tambe na cada un di e sponsorsnan pasobra sin e sponsorsnan nos no por a logra yega. Como Oficina di Turismo mira cu bo sa nos fondonan ta limita, anto esaki sigur a pone cu nos a tin hopi duda si nos por a yega na tur e fondonan necesario, pero awe nos por bisa cu hopi gratitud cu nos a casi yega enanan, nos ta trahando duro ainda pa e ultimonan, pero sigur esaki ta bay no ta bay stroba e participacion di Ruby den e caso aki pa cu e Miss Universe participation. Di mi mes tambe persona como National Director mi ta hopi contento cu e aña aki cu nos por fin por bay back on the international stage. Si mi mira Ruby tambe personal, mi a mira un crecemento enorme ultimo lunanan aki atrobe. Aña pasa atrobe mi bo ta mira un crecemento, pero aña aki aun mas tanto. Tambe na final di dia e Boneriano autentico den dje ta loke cu ta resalta semper. Hopi humble, hopi willing pa yuda, hopi willing pa siña. Mira tambe e crecemento di con amable ta cu tur hende. Esey ta algo cu ta un trademark hopi bunita di como ta Boneriano, pero tambe di e isla di ken nos ta. Esey ta hopi bunita pa mira den bo crecemento personalmente, pero tambe bo support di tur hendenan rondó di bo. For di bo mama, bo frei, bo partner, casá como tin cu bis'é, pero mas nechi mi por bis'é, pero tambe tur esnan cu ta sostene bo pasobra mi sa cu e presion ta enorme y bo tin un presion cu hopi bia hende ta mira simplemente smile y cana sali, pero ta un presion cu di berdad abo a demostra cu bo por carga, anto bo ta bay sigui carga e proximo simannan cu ta bini. Mañan ora bo subi avion, mi ta desea bo uiteraard tur klase di éksito, no nòmber di TCB so, pero komunidat i pueblo boneriano, pasobra e ta un kos ku di bèrdat pa promé bes despues di hopi aña bo por grita Bonaire! on stage, anto ta un kos ku ta habri wowo di kada un di nos di nos akinan na Boneiru, pero tambe sigur ta inspirá. Anto nos komo Ofisina di Turismo di Boneiru ke t'ei pa inspirá un generashon nobo pa pensa grandi, Soña grandi, nos tambe tin nos retonan komo Ofisina di Turismo, pero ta grei di mira den tur proyektonan ku nos ta hasi ku ta duna inspirashon pa e generashon nobo por sigui pensa grandi pa futuro. Anto abo tambe ta un di nan komo proyekto, pero den e kaso aki tambe komo hende pa yuda i tambe pone marka di Boneiru, nòmber di Boneiru wòrdu resaltá. Ruby Pouchet ta masha agradesí pa e oportunidat di bai representá Boneiru na Miss Universe 2024. Durante su preparashon el a risibí hopi apoyo emoshonal, lokual Ruby ta konsiderá masha balioso. Apesar di un isla chikitu, Boneiru por tin un gran impakto i nifiká hopi. Mi ta super gradisido pa mensahenan asina aki, manera esun ku bo a kaba duna mi, pero tambe mi ta risibí mensahenan asina aki di diferente hende, famia, friends, anto e ta asina bunita, asina fulfilling, mi ta sinti mi hopi kontentu ku mi por karga e nòmber di Boneiru. Despues di 25 aña e ta un gran logro, anto mi ke gradisí kada un sponsor, kada un persona ku a yuda mi yega akinan, pasobra manera Miles a bisa, no tabata fásil zomaar, ok, let's go, nos a traha p'e, anto kada un sponsor a yuda nos yega akinan. Pasobra si ta ami ta bayendo Bonei Mexico awor aki komo Boneiru, pero mi ta representá tur boneriano. Mi ta representá kada un di nos ku tin un soño, kada un di nos ku ke tin algu grandi. Nos ta un isla chikitu, pero nos por nifiká hopi. Nos ta hopi hendenan humilde, inteligente, maraviyoso. Anto esei mi ke bai resaltá na Miss Universe. Mi ta kere ku mi lo bai hasi un bon trabou ku boso yudansa. Danki pa pa Laga mi yega akinan, ora mi bisa sponsors, mi no ta papiando di financieramente so. Tin hopi hende ta yuda mi emocionalmente, fisicamente, den tur sentido pa mi por forma e persona cu mi ta awor aki. Anto mi ke yama bosnan danki. E team di TCB vooral, mi ke yama bosnan danki di kurason pa tur e trabou ku bosnan ta hasi, gobièrnu di Boneiru tambe i huntu nos ta bai grita Bonaire! Ruby Pouchet a konta riba su preparashon pa Miss Universe 2024. Promé el a modelá na un Fashion Week na Merka, seguidamente na Venezuela un training muchu mas intensivo a sigui ku tabata tuma lugá tur dia. Ruby ta duna mas detaye riba su proseso di preparashon. Mi tabata presente na New York Fashion Week, kaminda mi a modelá pa e designer Sherry Hill. Tabata un honor asina grandi pa por a modelá, pasobra promé ora mi a bai, ora mi a haña invitashon, mi a kere ku mi lo a bai komo invitado. Anto ya kaba mi tabata asina kontentu, pero tabata komo modelo. Anto sí, mi a haña oportunidat pa modelá e pañanan aki na New York Fashion Week, representá Boneiru di e manera aki. Anto esaki ta hunga un ròl tambe den mi preparashon pa dum'é ku showsnan asina aki. Tambe mi a haña e oportunidat pa hasi un photoshoot, anto ser a konosí ku algun hende tambe den e industria, tabata hopi great. Anto sí, despues di esei mi a sigui ku mi ku mi biahe, mi a bai Venezuela pa mi kuminsá ku mi preparashonnan un tiki mas intensivo. Tur dia mi tabata lanta mahinta trempan bai gym, anto di einan bai bèk e apartament, baña i kuminsá mi lèsnan. Mi tabata tin lèsnan di aktuashon, di baile, pasarela, oratoria. E lista ta largu, pero mi por bisa ku tur esakinan a yuda mi ku mi preparashon pa mi por ta un mihó persona, anto pa mi por bai hopi mas mihó prepará. Tur esaki ta ongeveer un luna. Ongeveer un luna for di momento ku mi a bai. Awor ku mi ta bèk na Boneiru, tabata tin par di kos ku mi mester a hasi akinan, algun video ku mester entregá ku ta biniendo pronto. Anto despues di esaki mi ta bai awor Merka. Na Merka toevallig ku e mesun designer ku mi a modelá p'e, Sherry Hill, mi tin oportunidat pa hasi un kolaborashon kuné. Anto e ta bai yuda mi ku parti di bistuario pa mi konsentrashon na Miss Universe. Dus ta bai tin algun shimis, algun paña diario ku mi ta bai bisti di Sherry Hill. Anto esaki mi tin ku bai buska na e headquarters ku tin na Houston. Anto awor despues di esei mi ta bai Mexico. E competencia ta cuminsa 29 di october, ke men tur candidata mester tin tin 2 dia pa registra, dia 29 di october ku 30 di october. Pero ami ta bai yega ongeveer un siman prome ku esaki, pa motibu ku mi ta bai ser reconoci ku algun designer ku atrobe ta bezig ku algun bistuario. E competencia ta largo, ke men e ta cuminsa 29 pa 16 di november. Ke men bo mester tin paña pa breakfast, pa lunch, pa dinner. Dus mi ta contento cu tin designersnan di Mexico cu ta bay yuda cu esaki. Aparte di e pañanan di gala, nan ta bay yuda tambe cu mi trahe nacional. Dus einan mi ta bezig ta traha e bunita, bunita trahe nacional cu ta bay representa Boneiru. Anto pa e motibu ei mi ta bai un siman ongeveer promé. Kolegio Ehekutivo a duna aprobashon pa un nota preparativo pa presentá na Konseho Insular, ku ta enfoká uso di alkohòl i humamentu den pueblo, speshalmente entre hubentut. Diputado Nina den Heyer a enfatisá ku e asuntu ta di atenshon i ta importante pa protehá hóbennan kontra riesgo. Kolegio Ehekutivo a bai di akuerdo ku un nota preparativo pa bai Konseho Insular ku ta trata e tópiko di uso di alkohòl i humamentu bou di pueblo, pero enfatisando riba nos hóbennan. Nos tin sierto leinan ku no ta adaptá ainda, por ehèmpel e parti di humamentu, e lei di Tabako no ta na lugá pa nos aki nanan. Mi ta mira ku tin hende ta bira nervioso ora nos kuminsá papia tokante di e punto di sigaria, pero señores, e ta un punto ku nos tin ku bai papia riba dje. Nos tur tambe ta konosí ku e asuntu di vaping i esaki ta resultando hopi mas malu ku sigaria normal. Esei ya kaba ta malu, pero vaping tambe ta mustra di tin efektonan severo. I pa e motibu aki nos ke protehá espesialmente nos hóbennan i nos muchanan. E parti di alkohòl tambe, einan tambe nos ke bai papia ku Eilandsraad e kombinashon di alkohòl i eventonan deportivo kaminda muchanan ta presente si e ta deseabel pa bende alkohòl na eventonan asini. Nos tin ku kòrda ku nos tin ku protehá nos muchanan pa tur e efektonan ku alkohòl tambe ta bini kuné. Pues e tópikonan aki ta bai subi mesa den Konseho Insular pa den Konseho Insular trata e tópikonan aki i fiha un posishon kiko nos ke komo Boneiru pa loke ta trata e tópiko di bebementu, e bibida alkohóliko stèrki i tambe e parti di humamentu i vaping. Dus esaki tambe nos lo duna mas informashon tambe na momentu ku e wòrdu tratá den Konseho Insular, pero mi ta kere ta ora pa nos kuminsá fiha un posishon riba e áreanan aki. Nos tur sa e efektonan negativo di tur esakinan, dus di tantu bebementu alkohóliko komo e parti di sigaria. I ta ora pa nos atendé ku e situashonnan aki. Pensa por ehèmpel, empleadonan ku tin ku traha na lugánan kaminda ta keda huma i e huma ta keda paden, no ta fèr pa e empleadonan aki ku nan tin ku laborá den un situashon ku nan no tin eskoho ku tin aire liber si òf no pasobra klientenan òf otro koleganan ta gewoon huma einan. i tur e efekto negativonan ku esaki lo por tin riba dje. Diputado Nina Den Heyer a anunsiá ku e próksimo enkuentro di Kontami lo tuma lugá riba 23 di òktober na Avanti. Señora Den Heyer a enfatisá ku ta nesesario pa komunidat asistí e enkuentro pa asina datonan ku ta bin dilanti por yuda den desaroyo di akshon konkreto riba kuido na Boneiru. Nos a haña si personanan ku a bisa ku nan no por a presentá e anochinan i a disidí di manda kos via di email, esei tambe ta posibel, esei ta via kontami@bonairegov.com. I tambe nos a disidí di hasi un anochi mas na Boneiru, e fecha pa Boneiru lo ta 23 di òktober i esaki lo tuma lugá na Avanti. Pero den transkurso di e siman aki nos lo bolbe traha e visual pa asina personanan por tuma nota di esaki. Un biaha mas por ta bo ta pensa ku tòg no tin niun tiki nut pa bo bin hasi bo konta bo eksperensia, pero manera mi a bisa na momento ku bo ta bai mesa pa dialogá seguramente ku ministerionan bo mester tin Bo kosnan basá riba datos. I pa e motibu ei nos mester di pueblo su yudansa pa nos por haña datos pa asina nos por bai na un manera fundá e kombersashon ku ministerio. Dus esei ta pa loke ta trata e parti di kontami di kuido. Lider polítiko di M 21 Daisy Coffie a resaltá ku ounke gobièrnu aktual no ta di akuerdo kompletamente, ta pidi pa stakeholdernan di sektor turístiko sinta na mesa pa diskutí riba invershon i presupuestonan ku por tin un impakto grandi pa ekonomia di Boneiru. Aunke kiko ku tin n'e momentunan aki den un plan di akshon, por ta e gobièrnu ku tin sintá awor aki no por no ta di akuerdo kompletamente kuné, pero ora ami ta bisa laga nos sinta na mesa ku nan, ku tur e stakeholdersnan i huntu konhuntamente ban wak kiko tur si por hasi, anto wak unda lo por laga mi yam'ele bai di akuerdo tòg ku un tiki mas invershon. Dor di duna TCB un tiki mas sèn riba su presupuesto pa esei pa e por pa e por traha un tiki mas na na mihó na fabor pasobra e ta trahando kaba pero sin sèn e ta bai hopi mas ya stanká dus i tin tin mester di sèn niun hende no por bisa mi ku nan no ta komprondé ku e fórmula ta funshoná ku si bo por hinka sèn den un kos bo ta haña mihó resultado ku si bo keda hasi e mesun kos mesun kos mesun kos anto bo no tin sèn pa bo hasi e kambio ta mes un tipo di resultado bo ta keda haña keda haña keda haña i si bo keda pará riba un kaminda riba tereno di turismo kompará ku nos islanan Den besindario kinanan ta nifiká ku al fin i al kabo nos mes ta kòrta nos garganta afó i nos ta keda atrasá riba e tereno di turismo, loke tin impakto hopi grandi riba e parti di nos ekonomia ku eigenlik ta e parti ku nos pa nos ta hopi mas importante pa pa follow, pa sigui, pasobra ta einanan tin entrada pa nos hendenan. Mi ta kere ku un kresementu balansá ta na su lugá. Sinta huntu mas pronto ta un obligashon. I kombersashonnan riba término mas kòrtiku posibel mester tuma lugá mas pronto posibel si nos ke wak un manera òf otro di tòg salbaguardiá nos nos parti di di turismo òf ekonomia di Boneiru. Pe no keda solamente atraktivo komo un destinashon turístiko so tampoko, pero ku tambe e parti turismo aki ta duna su aporte na un un parti di ekonomia di nos akinanan tòg hopi mas stabil pa nos hendenan. T'esei ta tur e asuntu. Mi ta spera ku den e dianan binidero ku nos lo por haña e espasio pa sinta ku tur e stakeholders nan manera mi a bisa kaba huntu pa nos por yega na un solushon pa e parti aki. I ku esaki nos a yega na momento pa ban pa un break. Ora nos ta bèk nos tin mas informe. Keda ku nos. Elmo ta bai regata, Moshi pakete nobo, ku speed di mas altu, prijs kuminiente. Pasa buska di bo, ola di nos kultura, sosteniendo nos regata. Telbo ku su kampaña pa temporada di regata pa klientenan nobo i e biaki pa klientenan eksistente tambe. Ola Combo Upgrade básiko di internet ku MiFi kuminsando for di 55 dòler. Telbo ta di bo i semper serka di bo. Hey Pumpi! Con ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoco. No! Pumpi, ke a pasa tarjeta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kore pasa sen. Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Señora para check bo rièchi bo so por ta ela sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org. Ata bo sa! You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes Selibon a zòrg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blou ta pa carton y container di heru ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas fácil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. Kurso Wak Bo Sèn a finalisá den algun barionan. Entrenadó Yona Chirino a konta ku durante e kursonan esnan ku a partisipá a kontribuí tambe ku vários kombersashon, loke a yuda pa komprondé e meta di konsientisashon riba uso di sèn. Nos a finalisá en bèrdat tres kurso den tres bario di Wak Bosèn, aki pa Sentro Akseso. Anto tabata tres grupo, laat mi bisa kada grupo ta tin su mes dinámika, su mes manera di. a reakshoná riba e e temanan ku nos tabata tin. Importante ta ku mi a ripará ku e tema ta un tema ku ta biba si serka e hendenan, hopi interes, preguntanan i interkambio den e tarei e e e lokenan ku nos tabata papia ku otro. No tabata ta un training kaminda ami tabata sinta papia, ami por a duna lès mi so, tabata ta un training kaminda ku huntu ku e partisipantenan Nos a hasi e kontenido di e training bira bibu. Pues tabata ta hopi interaktivo, hopi kòmbersashon entre e partisipantenan i ami ku ta ta dunadó di e training. Mi ta hopi kontentu ku mi por a usa mi eksperensia, unu di trabou, pero mas ke esei mi eksperensia personal. Ami mes kon mi ta deal ku sèn. Anto mi por gewoon bisa awor aki ku ami ta un hende ku gusta malgastá sèn, no gasta sèn. Usa e sèn pasobra e sèn t'ei, anto den esei malgastando sèn bo ta haña bo tambe bèk ku konsekuensianan. Dus e eksperensia di bida ku mi tabata tin ku mal uso di sèn, gasta sèn pa loko, tambe mi por a kompartí. Anto esei ta hasi e e kurso bira mas tangibel ku e hende por sinti i komprondé tambe kiko mi ta trese komo material pa nan. Mi ta kere hopi importante den henter e training aki tabata ta e e base ku ta bisa bo ku abo mester por tuma control di bo sèn. Bo mester por tin un bon bista den kiko bo tin na sèn, kiko bo tin na gastu. Keda konsiente ku bo tin gastunan ku ta gastunan fiho anto ku bo mester por paga nan. Anto mas ku tur kos mi a krea i mi a pone hopi atenshon riba bo mes komportashon pa ku sèn. Kaminda ku ora ku bo haña bo den un situashon ku bo tin ku saka sèn, nos tin ku ban wak bon kon nos ta gasta e sèn. Anto pa bo por wak bon kon bo tin ku gasta e sèn, tin un fase ku bo tin ku bai bai evaluá. Anto esei tabata e parti ku mi a pone masha hopi atenshon riba dje den tur e tres trainingnan, anto na diferente okashon, pasobra esei ta e base pa bo por yega na kambio di komportashon, kambio di un mihó relashon ku bo sènnan. Un di e partisipantenan di kurso Wak Bo Sèn, Ruthzella Conquet a indiká ku e kurso ta di gran importansia i ta gradisí esnan ku a organisá i hasi e kurso posibel. E kursista a destaká ku e kurso a resultá balioso pa su mes. Pa mi e kurso aki tabata di hopi importansia pasobra e ta siña bo kon pa bo usa bo sèn i mi ta yama un danki na Yona ku por a duna nos e kurso aki i mi ta bai pone tur lokenan ku mi a siña na práktika asina ku mi por wak mihor pa mi sèn. E parti mas balioso tabata kon pa bo hasi uso di e tiki sèn ku bo tin, kon pa bo hasi uso di dje ku e por yega bo yega bo i tambe kon pa bo spar. So si bo spar tambe bo por hasi hopi kos. Ami ta haña e ta hopi importante. Ami lo konsehá mas hende ku nan pa nan bin pa e kurso aki i asina ku nan tambe por siña kon pa nan deal ku nan sèn. Un impakto hopi grandi el a trese pa mi. Mi a haña hopi konseho i den e grupo mes nos un tabata yuda otro asina bo por sa Kon kada hende ta bai om ku nan sèn. E tabata hopi balioso pa mi. Tabata di hopi importansia ku mi por a bin e kurso i mas aun e tabata gratis. Bo no mester a paga nada. Asina aki nos a konkluí nos informenan di Boneiru i nos ta hasi un transishon pa e informenan di Hulanda. E reunion interparlamentario di Relashonnan di Reino programá pa dia ocho pa dies di yanüari lo no tuma lugá. Presidente di Parlamento di Aruba, Kamperveen i lider di delegashon di Aruba, Tevreden, a informá e presidentenan di e komishonnan di Relashonnan di Reino den Eerste i Tweede Kamer di esaki. Aruba ta bisa ku lo no por organisá e IPCO riba e fechanan akordá debí na elekshonnan estatal di nuebe di desèmber i huramentashon di parlamentarionan dia ocho di yanüari. Intenshon ta ku e kuater lidernan di delegashon lo tin un konferensia di video riba djaluna 21 di òktober pa papia tokante e situashon aki. Lo ta difísil pa haña un fecha nobo. Kòrsou lo bai urna elektoral na mart. Na e reunion di introdukshon ku e Komishon di Senadó pa Relashonnan di Reino, Sekretario di Estado Szabo a ripití e tres metanan prinsipal ku e ke logra, bon gobernashon, polítika finansiero sólido i outosufisiensia. Ku e último e ke men prinsipalmente desaroyo ekonómiko, inkluso komo un arma kontra e pobresa riba e islanan, ku el a keda hopi di shòk p'e. Alle eilanden zijn speciaal. Geen één eiland is eh, gelijk aan elkaar. En ze hebben ook allemaal hun eigen relaties, ook eh, onderling, en hun eigen behoeften. En daar zal ik mijn beleid ook de komende jaren op, um, op focussen. Ik heb in ieder geval wel een aantal aandachtsgebieden. Uh, die zijn niet, um, um, ja, ik moet zeggen, niet dat, dat u zegt waarschijnlijk van goh, jee, hier hebben we nooit over nagedacht. Maar wel belangrijk als drie-eenheid. Dat is uh, goed bestuur, deugdelijk bestuur. Dat is solide financieel beleid. En dat is natuurlijk heel breed, tot en met het goed inrichten van, uh, van de belastingdiensten uh, op, uh, op de eilanden. En die, die zie ik als twee woord, uh, voorwaarden voor wat ik dan noem zelfredzaamheid. Uh, maar het is met name um, ook gericht op, op economische ontwikkelingen, op kansen, op kijken binnen welke sectoren um, de eilanden zich uh, nog beter uh, kunnen positioneren. En in dat kader geef ik altijd het voorbeeld van de eerste uh, discussies die ik heb gehad op die eilanden. Ging met name ook over uh, economische ontwikkelingen rond uh, landbouw. Uh, daar hebben we extra geld voor, uh, voor gereserveerd. Um, aangezien um, ik ontzettend geschrokken ben van de prijzen in de supermarkten. Uh, ik gezien heb, ook hier in Nederland, ook via de Universiteit van Wageningen, hoeveel je kunt innoveren. Uh, dat ik ook heb begrepen dat bijvoorbeeld een eiland als Bonaire vroeger de spijskaart was van uh, de Antillen, zoals het vroeger heette. En als je nu daar rondloopt, denk je van waar is dat allemaal gebleven? En hetzelfde geldt ook voor die andere eilanden, heb ik begrepen. Ze waren veel meer zelfvoorzienend. En daar ga ik op inzetten, want volgens mij is dat een relatief makkelijke slag. Uh, ik heb daar heel veel innovaties ook uh, bezocht in, uh, in, in dit kader. En ook al gezien dat het ook direct effect heeft op de prijzen in de supermarkten. En daarmee ook direct effect heeft voor de inwoners. Um, laatste punt, zoals ik al aangaf, um, um, ook met, met ontwikkelingssamenwerking. Ik wil graag resultaten zien, uh, maar wel zittende op de stoel de, van de mensen die tegenover mij zitten. Dus ik heb ook aangegeven dat ik um, die derde pijler, zelfredzaamheid, dat ik ook graag in discussie ingevuld wil zien met de mensen op de eilanden zelf. Dus um, ik wil graag dat zij met initiatieven komen. Ik wil niet dat wij hier vanuit Nederland uh, allemaal dingen gaan uh, zitten voorschrijven. En vanuit mijn uh, businessachtergrond, hè, veel innovaties gedaan, wil ik ook graag meedenken om uh, ze daar uh, verder in uh, te helpen. Uh, dus uh, resumerend, ik weet niet of ik de 15 minuten heb volgemaakt, maar ik denk het niet. Um, ik heb er heel veel zin in. Uh, ik heb hele mooie bezoeken gebracht en ik weet zeker als ik hier vier jaar uh, zit, dat we ook uh, tot mooie resultaten kunnen komen. Pregunta riba enseñansa Sekretario di Estado a bisa ku e kier stimulá e dominio di e idioma hulandes den Karibe. E idioma hulandes ta sumamente importante pa por komprondé otro mihó. Szabo a deklará ku e tabata kontentu ku e programa di gobièrnu. De rol van de Nederlandse taal, die, die, ik, ik heb gezien dat uh, um, alle eilanden ook wat dat betreft weer, uh, weer verschillen. Maar ik denk dat uh, nu ik hier zit als staatssecretaris, de rol van de Nederlandse taal gewoon buitengewoon belangrijk is. Uh, opdat we elkaar ook als, uh, als, uh, in Nederland, als, als we met elkaar spreken in het Nederlands elkaar ook goed kunnen begrijpen. Uh, met name ook uh, benedenwinds. Bovenwinds is het meer ook uh, Engels, maar daar ook spreken ze daar uh, uh, Nederlands. Um, en waarom zeg ik dit? Ik heb zelf ook jaren in het buitenland uh, gewerkt. Uh, en uh, als je met iemand spreekt in een andere taal dan je eigen taal, ja, dan mis je toch 20% van de, van de efficiëntie. Dus daar waar de Nederlandse taal kan uh, uh, worden blijven gestimuleerd op de eilanden, daar, uh, daar vindt u mij uh, als uh, medestander. En dan uh, over um, landbouw. Ja. ja, we staan eigenlijk aan het begin, denk ik, van een, uh, een hele mooie transformatie op die eilanden. Um, we hebben verschillende projecten bezocht. De, de, en die zijn ons, oh ja, dat is een hele belangrijke. We hebben verschillende projecten bezocht en um, al die projecten waren anders opgezet, uh, maar ze wilden eigenlijk op hetzelfde uitkomen. En dat was dat je in warme gebieden uh, groente en fruit kon uh, telen. we hebben projecten bezocht waarbij dat onder een stuk plastic was. En uh, mooie irrigatiesystemen vanuit Israël. Amerikaanse entrepreneurs waren dat trouwens. Maar we hebben ook een project bezocht bijvoorbeeld op Sint Maarten. Daar stond een container. En als die open ging, ging je naar binnen, werd ook van alles en nog wat verbouwd. Maar het leek net een discotheek. Er waren allemaal van die ledlampjes met verschillende kleuren en zo. Gebruikte ontzettend weinig water. Um, dus je kunt, je kunt er alles verbouwen. En ik denk dat ze ook voor een groot deel zelfredzaam eh, kunnen zijn. Mogelijk niet in alles, maar die prijzen ook in de supermarkten kunnen, kunnen omlaag. Maar wat bij mij is blijven hangen, op al die eilanden zijn hele goede initiatieven ontstaan. Maar je moet wel van elkaar leren. Hè? Want het kan zijn dat je bijvoorbeeld met zo'n dat initiatief met die Israëlische irrigatiesystemen en een stukje plastic met 40 graden buiten, dat je dan veel, veel minder opbrengst hebt dan in die container die we op Sint Maarten hebben gezien. Of eh, bij een ander traject ook op Saba. Dus wat ik eigenlijk wil, en daar hebben we het intern nog niet over gehad, is dat we meenemen van wat we hebben gezien en dan weer teruggaan van joh, we hebben dat daar gezien, we hebben dat daar gezien. Als je dat doet, hoeveel moet je dan extra investeren bijvoorbeeld om meer opbrengsten eh, te krijgen? Opdat, eh, opdat aan het eind van de dag die opbrengsten op alle eilanden gewoon worden geoptimaliseerd. En... Un mayoria den Tweede Kamer ta kontra e reparashonnan den kuadro di e komersio di esklavo transatlántiko. Ku un moshon parlamento ta pidi gobièrnu pa no sigui paga e kompensashon. Un moshon di parlamentario Joost Eerdmans di ja 21 riba e tema aki a wòrdu aseptá ku ochenta voto na fabor. Segun e moshon ta indiká ku no tin ni un persona ku a sufri daño komo konsekuensia di e komersio di katibu transatlántiko ku ta na bida ainda. E moshon a haña sosten di e frakshonnan di PVV, VVD, BBB, CDA, SGP, FVD i ja 21. Te awor e koalishon no a kontestá e moshon. Gobièrnu anterior a disidí riba pagonan di kompensashon. I ku esaki nos a konkluí nos informenan di Hulanda i nos ta ban pa un break. Ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Hey Shelly, masha dia ta scan ta scan. Don mua. Awo bo bo scan e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij.org Landsloterij. Ata bo sa! Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di. di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Nos ta bek kerido televidente y nos ta bay pasa awor pa informenan di de region. Na Kòrsou, Prome Minister Gilmar Pisas a anunsiá e formashon di un taskforce pa reevaluá e plannan kontroversial di konstrukshon na e playanan di Jeremí i Lagun. Durante un reunion ku residentenan lokal, Prome Minister Pisas a enfatisá ku esaki no nesesariamente ta nifiká ku e konstrukshon lo wòrdu pará, pero e ta habrí pa laga un grupo independiente reevaluá e plannan. E strukturanan di betòn a risibí kritiká di habitantenan, kual ta argumentá ku esaki no ta kuadra ku e paisahe natural di e bichnan. Prome Minister Pisas a ekspresá ku e ta dispuesto pa establesé un grupo di trabou pa reuní ku e stakeholdersnan, pero el a suprayá e urgensia di e asuntu, señalando ku e fondonan pa e proyekto mester wòrdu asigná promé ku fin di aña. Prome Minister Pisas a indiká bon kla ku for di su perspektiva e konstrukshon i desaroyo mester sigui. Minister di Salubridat Javier Silvania a splika ayera ku tabatin interes finansiero di parti di dòkternan di kas pa partisipá den hub. Den e inisiativa ku tabatin na 2007 pa bini ku hub, CHV a indiká ku nan lo ke traha warda pa un tarifa di 665 florin pa ora. E presupuesto di e inisiativa aki tabata tabata un montante di seis punto seis mion pa aña, di kual e gastunan di salarios di e dòkternan lo tabata 3.6 mion pa aña. Pa hinka esaki den konteksto, e presupuesto di hap aktualmente ta kuater mion florin pa aña, inkluyendo tur kos, i no ta premirá ku lo surpasá e presupuesto aki. Pues, solamente e presupuesto pa salaris di CAV ta kubri práktikamente henter e budget aktualmente di hap. Awor, pa e mesun montante aki, hap a keda finansiá kompletamente. Dus aki nos ke komprendé, mi ke pa komprendé hopi bon e interes finansiero di CHV, di e dòkternan di kas. Nan ke partisipá den hap, pero nan ke gana un bòshi plaka. Esei ta e realidat. Huisartsenpost ta trese un gran mehorashon kompará ku e modelonan anterior manera dienstgroepen i mega dienstgroep. Hap ta manehá profeshonalmente, ku un organisashon sentral i tim strukturá di dòkter di kas i asistente, kual ta garantisá un kontròl di kalidat kontinuo. Kompará ku e diferente strukturanan anterior ku no tabatin kontròl sentral i tabata i tabatin problema ku disponibilidat, hub ta ofresé servisio di warda ku un lia telefóniko sentral, garantisando e aksesibilidat di kuido di dòkter di kas fuera di oranan di ofisina. Kompará ku método anterior kaminda dòkternan di kas tabata traha sin supervishon na sitionan no sigur, hap ta garantisá un ambiente di trabou mas sigur ku sufisiente apoyo di personal, inkluyendo shòfèr ku ta akompañá e dòkter pa pa bishitanan di kas anochi lat. E sindikatonan NAPB, Straf i sap a tene un reunion general konhunto den edifisio di PWFC pa nan miembronan i penshonadonan awe mehinta. Lo kompartí informashon tokante e diskursonan ku gobièrnu tokante e lei ku ta redusí e kondishonnan laboral di ámtenar ku 12.5%. E lei a keda introdusí na 2020 komo parti di un pakete di medida pa optené sosten finansiero di gobièrnu hulandes, komo kontesta riba e krísis ekonómiko kousá pa e pandemia di Covid 19. Durante e reunion di e Konsulta Sentral Organisá den Asuntunan di Servisio Públiko, CGOA, djaluna a presentá un proposishon pa abolí kompletamente e lei entrante promé di yanüari 2024, inkluyendo e areglonan di pago asosiá. Funshonarionan públiko tambe lo tin derecho riba indeksashon di nan salario, basá riba sifranan di inflashon di 2023 i un oumento di salario òf un suma di 3% pa esnan ku alkansá nan salario máksimo na 2025. Na Aruba un mayoria di 11 parlamentario a pasa un moshon di deskonfiansa kontra minister demishonario di Deporte i Enseñansa Endy Croes. Despues di kasi 15 ora di reunion, den kareda di unor di mardugá e votashon a tuma lugá. E motibu di e moshon ta ku segun e mayoria e forma kon e minister a atendé ku e problema di fraude na SSA no tabata korekto i e influensha ehersé den e fundashon pa ku maneho di fondo entre otro ku eksepshon di parlamentario independiente Raycon Santos do Nascimento. Henter oposishon a vota pro pa e moshon. Frakshon di mep i do Nascimento a vota kontra. E moshon di deskonfiansa kontra minister Endy Croes ta inhustu. Esei tabata e promé reakshon di promé minister Evelyn Wever-Croes. Mi ta lamentá ku e oposishon a baha un minister ku ta traha hopi bon. Riba tereno di enseñansa tin hopi elogio pa e minister i riba tereno di deporte Endy a logra masha hopi mes. Su éksito mes a krea mas envidia kontra dje, e promé mandatario a bisa. Lokual ta di lamentá mas, segun promé minister Wever-Croes ta ku awor a usa argumentonan bieu di tempu di Lotto ku ta un kaso ku Endy a gana den hoger beroep. Ademas el a pasa e screening pa minister na 2021, algu ku no tur miembro di oposishon por logra. Djamars meinta den un reunion públiko yamá pa e frakshon di mas avp i Akshon 21, minister di Edukashon i Deporte Endy Croes a bai den parlamento pa asina duna kuenta i rason riba e malversashon ku a tuma lugá den Stichting Sport Subsidies Aruba. Bon, na promé lugá minister ta kontradesí su mes awe den reunion, pasobra e ta bisa ku e Stichting Sportsubsidie Aruba ta independiente. Si bo ta independiente komo stichting, abo ta tuma bo desishonnan. Pero den e kaso aki, minister ta firma karta ku ta bai pa aprobá plaka di hende ku ta pidié, anto mand'é pa e stichting. Anto no ta solamente esei, el a kabi bisa awe ku no ta su firma ta bou di e dokumentonan kaminda malversá plaka. Pero e ta bisa si tawata di dje, si tawata su documento, e mester tin cierto number riba dje den esquina. Ke men m'a bis'é, esei ke men bo ta sacando carta, tumando decisionnan como minister y mandando nan e stichting. Ke men esaki caba ta hopi malo, pasobra bo no ta supos di ta mete den e stichting aki. Laga nan mes haci nan trabou. Loke ta hopi importante ta cu awe, di ripente nos a wak di parti di fraccion di mep menciona cu nan ta bay pidi un advies, un soort di stemadvies, di ken ku nan ke pidié. Si ta di minister president, en tin un stemadvies pa duna kiden. Ta nos ta hasi nos trabou kiden kuestionando e gobernante. Si akaso ta un instansia ke bai pidi manera rekenkamer, ta pasobra e ke rèk tempo. En ke pa awe nos bai vota riba moshon. P'esei ta pidi èkstra konseho. Terwel ku ta dokumento na kantidat ku ta prueba e situashon. I m'a bisa e minister tambe, tanto bos ta gaba como gobierno, incluso minister president, cu bos ta traha digital, moderno, etc. Ki mishi bo cu tanto documento ta bay bin te cu nan por horta y bo bo laus bisa bo template, haci cosnan feisla. Si bo ta ta traha digital e no por bay nunca dje forma aki, pasobra trayecto ke tin un cana no por drenta den. Ke men nos a debati riba esaki, pero esencia ta cu m'a mustra cartanan awe caminda cu ta hopi cla cu no solamente tuma lugar Mal uso, malversacion, fraude cu invoices, placa cu a wordo usa pa, eigenlijk mester bay pa deportistanan cu ta bay biaha, anto e persona, e director ta ta usa esaki. E esencia ta cu Endy Croes a bin kiden trata di hustifica cu el a haña sa inicio di september cu tin malversacion, pero el a entrega un, nan a entrega keho te bandi fin di september. Mientras tanto e persona cu a comete a biaha bay. I m'a puntr'é riba esaki tambe, kon bin ba tarda asina hopi i sabiendo e situashon ku tin. I pa hasi un storia largu kòrtiku, m'a firma tambe pa sostené e moshon di deskonfiansa awe kontra Minister Endy Croes i mi ke bai wak ken awe ta bai keda sin hasi esaki ku tur e pruebanan ku tin i kaminda ku nos komo parlamentario tin ku hasi nos trabou lòs di kiko Ministerio Públiko, Landsrecherche ta hasi di parti hudisial, nos tin un trabou aki den. Parlamentario di frakshon avp Arthur Dowers a ekspresá su preokupashon p'e kantidat di violashon di norma di bon gobernashon i integridat di parti di minister demishonario Endy Croes. Importante di e moshon aki ta ku e ta desaprobá e forma kon e minister ke a ehersé su trabou. E moshon aki no ta bisa ku e minister aki ta direktamente kulpabel di un krimen pasobra nos no a hasi un investigashon, nos no tin e poder pa hasi na Ministerio Públiko ku ta hasi el, pero loke si e minister ke hasi ta el a violá tur e reglanan di bon gobernashon i e reglanan di integridat. Korte den pasado a bisa e minister aki despues ku nan a kita e feloto pa e motibu ku nan a bisa ku el a bai ku un gran kantidat di miyones i a bai pa friends and family, e tin tur e dokumentashon riba mesa tambe ke esei a tuma lugá, ku nan a bisa ku tende abo a hasi, bo a violá e konfiansa ku mester un direktor mester tin pa protehá un organisashon i protehá plaka públiko, pero tambe nan a bisa tende ki komo direktor òf i komo organisashon bo mester prevení ku bo ta pone amigo, dus friends and family literalmente Ku enan bo ta kita e forsa di kòntròl, e forsa di e wowo straño ku ta ku ta forsa bo pa kana e kaminda korekto, bo ta kit'el ora ku tur kos ta kai boy brother ku friends, family etc. Anto ora ku bo mira ku e minister aki a hasi loke ku es a bisa e bia pasá, bo no mester hasi, ku awor akinan bo ta mira el a hasi mesun kos. Bo tin un persona ku ta e direkteur di un fundashon ku ta duna plaka zogenaamd independiente na e deportistanan, awor ta resulta ku e persona aki mes a bai ku hopi plaka di e organisashon, Pero bo ta bisa ki den ku e persona ki ta un persona íntegro, e persona ki ta un persona bon hende, bon studiá. Mi ta komprendé kiko e defensa ei ta. El a bai ku 158 mil so, no? So. Nan a bai ku 158. Hende ku a bai ku ménos a bai será pa tempu largu. E manera ki a ofresé ku e ke paga bèk, e ta paga tantu awor, Venezuela ta paga dies mil, esei ta paga tres mil pa luna. Nos a kòrda un kaso kaminda ku e primo a dal Fraude riba e parti di paspoort. Na momento cu el a haña su sentencia, cu e mester a paga bek, el a haña un trabou di e gobierno aki, ta primo di Evelyn, el a haña trabou den RDA y eynan el a cobra e placa zogenaamd cu e mester a debe pueblo pa paga pueblo. Pueblo a duna e placa pa e parti pasa un parti di e placa bek pa pueblo. Kimen e corupcion ta asina sistematico cu cu bo no por mas, segun mi, bisa cu e hendenan aki ta tin niun tiki integridad. Y ora mi tende defensa un parlamentario cu den pasado a lastra Endy Croes, a bisa con corupto Endy ta ta, a mustra riba tur e faina cu Endy a comete, bin awe, bin papia aki den, adelante un partido segun mi cristian, mi ta bisa e ta alles behalve cristian pa bo bin defende e bagamunderia cu Endy aki a haci. Anto mi ta realisa mi mes cu berdad, esey mes a bisa awo tambe cu e ta contra partidonan tradicional segun e, Anto e ta lanta partido nobo, pero awe el a denuncia tambe partido nobo, pero mi ta haña hopi erg pa mira cu un hende cu educacion, cu formacion academico por papia tico di barbaridadnan cu a tene aki den awe. Parlamentario Dowers a laga sa bon cla cu aunke e mocion presenta no ta acusa directamente e minister di un crimen, ta condena severamente su forma di maneha e asuntonan publico aki. Ta mustra ku prueba ku e ta paga asta manda plaka pa su mesun famia, bo ta pone esun ku mester ta riba e organisashon di di supsidio ku mester leu fe bo ta inke den bo buro pa e traha ku bo asta ku e por kohe bo stempel, ku e por kohe bo kartanan ku abo ta manda falsifiká nan. Pasobra e ta bisa esei, ami no tin prueba di esei, pero e ta bisa ku el a falsifiká e kartanan ei, anto manda nan pa kobra plaka pa e mes. Bo ta bisa ki den ku e persona ke a bai un lugá anto el a usa un un tarheta pa paga, un tarheta di un kompania pa paga pa su konan privá. Esei ta hustamente loke nan ta hasi den loto ántes tambe. Ke men, e e historia ta ripití. Anto mi ta puntra mi mes ora si e pueblo aki, mi ta tende na e pueblo, nan ta hartá, kansá. Masha opinion ta bisa bo ku nan e minister aki mester haña moshon di deskonfiansa. A nos ta kumpli no solamente ku e pueblo pero ku nos trabou i nos responsabilidat komo parlamentario pa presentá e moshon di deskonfiansa. Nos e wak aki rato ken tur ta sostené. Mi ta tende un ta yora ku guverneur a bisa. Guverneur no ta e organo konstitushonal mas alto di e pais aki sino parlamento. Guverneur tin un representashon den su ròl di gobièrnu i tin un ròl tambe di gobièrnu hulandes. Kaminda ku juist e mester bewak over di korupshon den nòmber di Reino ke mi ta keda hopi sorpresá. Si 11 hende firma un mocion di desconfiansa contra e minister aki, si gouverneur lo bay bisa tende ki ami no ta bay voer uit. Wat mij betreft, e minister aki no mag ta sinta akinan, nunca e mester ta sinta pa cuminsa pa loke el haci den loto, y e no mag di keda sinta akinan, tenzij cu e haña sosten di miembronan di parlamento, y esunnan cu sostenele, Mi ta kere lo bai den historia komo e personanan ku mas mi ta kere pió ke minister kinan mes ku a lugar di para banda di e pueblo a eskohe pa para pa politica barata i mi ta sigur ku e pueblo no lo lubida nan tampoko na momento ku nan bai urna seis di december. Mi ta kere ta hopi importante Pa bo kaba ki tipo di kosnan aki na e pais aki dor di kaba ku esunnan ku sistematikamente añasnan largo a strika miyones di e pueblo. Si nos kòrda Vondelan kasi kompleta di un famia, mi ta mester menshoná nò, bo mes por menshon'é, mi ta fluit, i asina bo por sigui mira kon e kere ser nan mes dealnan. Por ehèmpel di tresha miyon ku mester a bin pa pueblo ta desaparesé den di Setco, un hende a kobra i p'esei mi ta bisa pueblo seis di mei, anke por ta bo ta kòrda esaki? Seis sorry seis di desèmber vota pa avp pa nos para E inhustisia kometí dor e partido mep. Na Statia, gobièrnu insular di Sint Eustatius no ta hasi sufisiente pa kombatí e problemátika di kabritu. Esei ta opinion di sekretario di Estado pa Relashonnan di Reino, Zsolt Szabo. P'esei e gabinete a disidí di vris e donashon pa sigurá e baranka na Oranjestad. Dan moet jij misschien iets over de geschiedenis zeggen. Maar we hebben twee geitenproblematieken. Ene was op eh, Saba. Daar hebben ze het eerder dit jaar eh, opgelost. Eh, met jagers uit Zweden, als ik het me wel kan herinneren. ik ben daar ook heel blij mee, want die natuur is daar zo mooi en zo kwetsbaar dat het probleem is opgelost. Wat betreft de klif op, op Stasia. Ehm, ja, ik denk dat er ook een oplossing voor moet, moet worden gevonden. Daar heb ik me ook eerder over uitgesproken. Want die eten daar eh, alles kaal, dus die erosie die, eh, die gaat daardoor. Um, alleen het is wel aan, uh, aan het bestuur op het eiland zelf om hier een oplossing voor te vinden. Ja. Toevallig mocht ik vanochtend als voorzitter van deze commissie met het bestuurscollege van Stesia spreken. En uh, kwam dit ook nog aan de orde als thema waar ze hard aan werken om op dit moment uh, aandacht voor te vragen. En ze wilden vooral het beeld wegnemen dat het op Saba wel goed gaat en op Stesia niet. En daar heb ik me wel door laten overtuigen. Dus dat is denk ik goed nieuws. Dat in... Televidentenan aki nos a yega na final di otro edishon estelar di bo E-News pa bo Energia TV. Nos ke yama bo danki pa semper bai skohe nos i ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai skohe nos anto nos ta deseá bo un felis anochi.